Ne pas parvenir à s'ouvrir, glisser dans un immense soupir. J'enlève ma casquette et je prends le soleil. Je suis libre. Il n'y a personne qui a le droit de me dire de quelle façon je dois vivre et vibrer. Rire ou trimer, je les vois se grimer, frimer, jamais je m'y ferai. Je ne laisserai pas l'aigreur me brimer ou me brider, sétine et même ruiner sans triche et même briser ou griser, je vais briller, même si c'est en privé. Marre des gens qui croient qu'ils n'ont rien à apprendre. Ils pourront dire ça à la mort quand elle viendra les prendre. On sera toujours le maître et l'élève, qu'on soit riche, beau ou célèbre. Quand le givre vous fige les lèvres, sur une tige voltige les rêves. Et les vieux fanés, il faudra bien qu'on prenne la relève. Ça s'appelle l'évolution, bande de trouducs, ne vous déplaise. Chacune est une révolution. Plus on s'éduque, plus on vous délaisse. Chaque époque s'émancipe des frustrations de celle qui précède. La nôtre n'est plus naïve, elle est oisive, nous on se cultive, alors on végète. Comme d'habitude, elle est incertaine. Tout le monde attend que Dieu intercède. Je suis ressorti de chez moi. J'étais rentré un peu ivre, c'était il n'y a même pas 2 heures. Subsistait en moi cette envie de belle nuit, parce que le ciel clair, parce que la lune bien jaune, parce que mon envie apte a fait céder comme toujours. Mon contrepartie, soudain revenu, je suis sorti pour aller sur les quais et fumer un joint avec mon poste CD, qui n'avait déjà plus de pile ou presque, en espérant qu'il m'offrirait de quoi mettre un poids sur la balance d'en face. Je suis sorti pour profiter du calme, pour une fois que c'était calme, et pour être seul avec la ville. J'ai frotté mes mains, puis j'ai souri de la délicatesse d'un soir. Je suis ressorti sans envie autre que le point de ma chute. Chut, il y a des cataractes dans les lampadaires. Juste pour être dehors. Je suis sorti sans pull et me suis dit, c'est le froid qui te dira rentre. C'est le moment de dehors interdit. Mon joint se fige et ma bouche, et je pense à la conspiration de certains soirs. Mon esprit n'a alors d'escalier. Une pensée à une autre, et à me faire croire que ce sont des souvenirs, mais en dessous, là, caché dans le sous-moi, je me rencontre et j'allaite l'oiseau qu'on ne voit plus. Je me suis assis sur un gradin, pas là où je vais d'habitude, juste à côté. Mon poste s'est arrêté de fonctionner comme prévu, mais la coïncidence a voulu que, juste à ce moment-là, un homme est arrivé comme un rappel à l'ordre. « Hé mec, t'es pas tout seul, il y en a d'autres qui traînent dans la nuit, juste pour être dehors, tu seras jamais seul, dans les paupières toujours ouvertes de la ville. » Un homme s'est approché, un de ceux qui traînent et qu'on croise et qu'on toise, à moitié mort dans l'âme et qui vous parle. Et il vous parle sans s'arrêter. Un homme comme ceux qu'on rejette de nos groupes sociaux, quand on fait la fête sur l'herbe, parce qu'ils sont chiants à la fin, avec leurs conneries. Voilà à peu près ce qu'il y avait dans ma tête quand il s'est approché, je l'écoutais à moitié. Il voulait sûrement que je partage sa promenade, sa balade ivre dans une nuit des quais, une de ces nuits, à traîner un peu mort-vivant, à laisser aller ses jambes, à laisser aller son corps, à laisser aller sa tête. Dialogue interne. Poème in vitrail, adolescence en plein désenchantement. Est-ce que c'est pas bien, finalement, d'être un mouton? Est-ce que finalement, ce serait pas mieux d'aller à son petit boulot, tous les matins depuis 30 ans, puis rentrer chez soi et regarder la télé, avec sa femme et son chien, ou juste son chien, si sa femme est partie, fumer des pétards, voir ses potes, aller faire la tawa sur les quais les soirs de printemps, donc ça parle beaucoup lui loin. Puis recommencer et rester sédentaire d'une bienséance sociale plus ou moins mastiquée. Je me demande bien, comme il dit Silvio Rodriguez, quel type d'adjectif on devrait utiliser pour être. Éternelle question ou ritournelle, je me la pose bien souvent alors que, précisément, mon corps me demande de courir m'engouffrer dans les rues humides, de me dédaliser dans de la crasse de ville, dans un retour de drame entendu à l'heure qu'on ne choisit pas, d'écouter encore le bruit des entrailles métalliques, du sol recouvert, l'odeur, la fête, les échanges ingénieux et illégaux, la défonce, l'ennui rendu facile à plusieurs, la poisse incroyablement vraie qu'on se ressent déposer dessus, comme un mode de vie entier qui s'abattrait sur un corps assaini, vous me direz. Quel besoin de comprendre ce qu'il en est, de la saleté de l'être humain, la saleté voulue, le malsain sollicité. Bucco, arrête de renaître dans les yeux des chiens. J'ai envie d'aller courir, d'aller me dégueulasser dans des cabanons trop raides. J'ai envie d'attendre 4 heures du matin pour commencer à vivre. De baiser des salopes dans des chiottes qui puent la pisse, ou à la Marquise ou dans Lyon, ensanglanté d'appartements où il se passe des choses incroyables. De tristesse dans des pièces et des méridiens à s'octroyer, pour se diviser comme le monde, oui, le reste importe peu alors. Il y a juste ce vice informe qui tendrement s'accapare des enfants des villes, ennuyés, ils se soulagent, ils se vengent des choses et du reste du monde salement,
avec ce geste de vin renversé et l'odeur encore de tout ce matériau nouveau qui suinte, comme des corps humains éliminant des toxines, des produits immondes ingérés dans des soirées de folie, de week-ends endiablés, embelzébutés avec cette petite méfiance qui vous quitte pas et l'impression d'être quelque chose. Et puis d'un coup, il est 3 heures du matin et des bouteilles volent et puis éclatent parce qu'il n'y a plus d'alcool à boire et c'est un petit chaos strident et admirable dans la nuit des éveillés. Parce que la vie l'amène à ça, à aller chercher le dernier kebab cru, trop raide, chez le mec qui t'encule, et tu le sais. Mais il est là. Pourquoi lui, pourquoi pas un vendeur de ce nouveau commerce équitable qui viendrait vendre son équité juste pour voir ce qu'il propose de lui-même, aller sur le devant des herbes des berges du Rhône. Il vendrait alors ses sandwichs bio, pas cher, et son smoothie qui fait du bien, et de la salade de patates, ou du fromage et du pain, mais il n'est pas là. Hein. Celui qui est là, c'est le gars du camion qui fait sa vie. Et pour faire sa vie, il vend de la merde à des défoncés qui sont prêts à aligner ce qu'il faut pour l'autoroute du ciel, pour pouvoir éponger le sang de Jésus colporté trop rapidement dans leurs petites artères qui se boucheront un jour peut-être, sous un néon confondu avec une palissade des rêves. Pourquoi lui? On ne sait pas. Sûrement parce que tout le monde s'en tape de ce qu'il avale et de ce qui va pourrir son ventre comme le ventre de la cité qui digère du bon produit chimique. Et ça, c'est une réalité. Mais je vous parle de l'âme qui s'embourbe lentement, puis on se réveille avec ce putain de pieu dans le ventre, la tête vrillée, la bouche qui pue, qu'on sent sale d'alcool, de shit, de déambulation périmée au hasard, une nuit comme ça, perdue. On fume un joint, on appelle son pote, ses potes, on appelle des compagnons de débauche pour faire du rap, parce que ça entretient le rap. Puis on sait pas trop quoi faire d'ailleurs. Dans ce monde, tellement de rêves et de façons d'y accéder. Ivre. Encore et encore, viens, je crache cette vie de merde dans ce micro, ici ou sous le pont, ou n'importe où l'occasion se présente gratuite ou pas chère de se défoncer encore, pour palper encore une autre réalité du monde malade. Et tout ça c'est beau, ouais, c'est beau quand même, parce que d'une façon c'est agréable à vivre. Attends, je roule un plus gros joint, histoire qu'on se perde dans la fascination des aïeuls, puisqu'on a le droit d'être des souffrants pour en faire de la beauté, puisqu'on a le droit de faire de la misère pour y fourrer ensuite la main, et en sortir des œuvres et des textes et des peintures, puisque l'exemple en est qu'on reconnaît le malsain dans notre monde immense. On n'a qu'à se débaucher, à en crever dedans, à partouzer avec les possibilités de la crasse, et rester vautré sur des canapés, à penser et à baiser, et à imaginer le monde, à imaginer ce monde qui se tord dans tous les sens, à poétiser sans écrire, composer sans instrument, peindre dans les yeux des chimères impeccables. Restons là à croire qu'on sait, les gars, parce que qu'est-ce qu'on s'amuse, pas vrai? N'est-ce pas qu'on est bien là, hein? À imaginer l'antre où on ne sera plus coupable, de vouloir accéder à des choses qu'on nous bouge dans le torse aussi, qu'on se bouge dans le torse aussi, vous voyez? Des choses qu'il faut encore prouver, et puis réaliser nos rêves ardents de dédales à entreprendre, mais des rêves. Il faut d'abord les avoir, les aborder dans le sentiment, au fond du fond de la réalité des sociétés à paperasse et de tous les jeunes qui ne veulent plus se hisser à leur social sommet. Périphérie de l'écrin à débattre comme une tactique d'approche. Et la flemme de vivre, la flemme de marcher loin pour rentrer. Non, je prendrai le premier métro, attends, faut que je vomisse. Ce type de flemme gagne les enfants de la ville. Elle les happe dans ces paradis à construire avec des pieds à foutre dans des portes qui pourtant s'ouvrent à d'autres et qui se referment devant leur gueule. Mais la flemme, le manque de rêve qui casse de plus en plus et leur fébrilité immortelle parce que c'est comme ça les rêves aujourd'hui. Comme toujours, bancal et complètement souple. C'est pas qu'on peut pas faire quelque chose, seulement. On a le sentiment qu'on nous en empêche, avec ces discours entretenus, de société à refaire dans l'informalité, de l'informalité récupérée, normalisée par les montreurs du doigt et les faux soucieux, le genre qui aime pas la drogue comme ce flic, qui me laisse ma boulette de shit parce que les artistes, c'est pas pareil, vous voyez. Leur monde me fait vibrer, j'oserais pas, enfin, je veux dire, vous voyez, vous, crever la dalle à fumer des joints dès le matin en buvant du café de la veille, et habiter par-ci par-là en attendant que le monde réel des gens sérieux accepte ce que vous faites et vous transforme en partisan. Il faut être sérieux quand même à un moment, enfin, je veux dire, moi je pourrais pas. C'est pas qu'on peut pas faire quelque chose, mais il y a cette facilité à l'errance aujourd'hui, avec l'illégalité qui s'ancre dans de plus en plus de choses. Même dans le fait de faire les poubelles au Shopping du coin parce qu'ils jettent de la bonne bouffe. Des festins partent aux ordures et même les chiens n'y ont pas droit. Des festins de poulet entier, de steak bio, de yaourt au soja qui périront que demain et sont encore bons. Une bonne grosse semaine, mais il y a des barrières autour. Parce que c'est illégal de récupérer ce dont personne ne veut. Et si la police me chope, alors je serai un voleur, ou un effracteur, un voleur de saleté qui ne lui appartenait pas.
pénétrer sans autorisation dans une poubelle privée. Ah, mais c'est complètement fou qu'en fait ce soit la gratuité de ces choses qui dérange autant ces mecs qui décident de foutre des barrières, périmètre anti-clochard, épouvantail, méfiance et autres sécurités. Personne ne les aura. Ces yaourts périmés, mais pas tout à fait. Personne ne les aura, saloperie. Vous entendez? Personne. Installez-vous confortablement. C'est le grand vide, politiquement splendide. Les réfugiés à la télé, c'est bien, ça fait les grands titres, sordides. C'est ce que ces gens vivent, à peine arrivés au calme qu'on les invite déjà à sortir. Les valises en l'état où ils les ont laissées, un peu plus lourdes. À cause de ce qui les a blessés, on peut s'enfuir une fois sans trop trahir un drapeau, mais on ne peut s'enduire qu'une fois de la salive d'un crapaud. Identité commune forgée à coups de grandes crises, à des époques où chez nous être barbare était encore de mise. Le temps s'écoule doucement. Je suis aux prises avec de grandes frises, nos libertés bafouées jusqu'à nous rendre tristes. On se cache en psy ou dans un dancing, on est tout le temps dans le speed ou dans le spleen, on s'indigne tout en s'enivrant, on s'empiffre. On nous dit de marcher droit alors que le monde, lui, est en dents de scie. C'est peut-être pour ça que chez nous, on a tout, mais on se sent vide. On peut se laver 1000 fois, même se brosser au savon. Ce qu'on est ne nous quitte pas, comme accroché au talon. On peut regarder en soi, même se passer au rayon. Le passé ne nous quitte pas. On est scotché au wagon, on peut se laver 1000 fois, même se brosser au savon. Ce qu'on est ne nous quitte pas, comme accroché au talon. On peut regarder en soi, même se passer au rayon. Le passé ne nous quitte pas. Il y a trop de choses cassées. Des peuples qui luttent encore et veulent pouvoir s'en sortir, sans pour autant proscrire leur passé. Des images pleuvent à la télé, dans les séries et les films, comme si montrer de gros clichés aidait à relier les films. Tu rêves des îles lointaines, les cocos, la plage et les mangues, mais tant que t'y es, essaie de faire une blague dans une autre langue. Pourquoi on se perd parfois quand l'atmosphère autour de nous change? On compte sur trop de béquilles, s'accroche à trop de branches. Quand un Français immigre, lui, on dit un expat, juste arrivé, déjà célèbre, c'est un esthète, il trouve normal qu'on le respecte, car ses ancêtres ont posé cette base. C'est spectral. Malgré lui, il y a des rancœurs, comme entre l'esthète et le Vietnam. Une indienne et une texane. Un afghan et le Spetsnaz. Les gens le regardent. Du réel, ils voient un ersatz, les pauvres, ceux qui survivent dans la merdasse, ceux qui ont des crocs comme un serval, qui voient l'Europe comme un spectacle. Nos vues sont troublées, on s'est paumé dans cette débâcle. C'est pas de notre faute, toutes ces histoires. Ils s'en servent lors de leur cénacle, depuis Sénèque. Ils sont planqués dans leur pinacle, et nous, on se déteste et on pinaille en attendant le miracle. On peut se laver 1000 fois, même se brosser au savon. Ce qu'on est ne nous quitte pas, comme accroché au talon. On peut regarder en soi, même se passer au rayon. Le passé ne nous quitte pas, on est scotché au wagon. On peut se laver 1000 fois, même se brosser au savon. Ce qu'on est ne nous quitte pas, comme accroché au talon. On peut regarder en soi, même se passer au rayon. Le passé ne nous quitte pas. Ah, l'identité, cette grande histoire du mélange. Comment faire quand elle est hantée, qu'il y a les frontières qui démangent, qu'on a des songes de revanche, en nous quelque chose qui nous ronge, qu'il faut qu'on décante enfin pour pouvoir passer l'éponge. En paix avec mes racines, en paix avec ma haine. Est-ce la tienne ou celle de tes ancêtres qui a créé la mienne? En paix avec mes racines, en paix avec ma haine. Est-ce la tienne ou celle de tes ancêtres? C'est super. À mourir.